Madzulo abwino alero loweruka ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boyce komanso mnzangayu Savita Wirima. Tiyambe ndi mitu ya nkhani zathu. Msonkhano wachiwiri wa nthumwi zosiyanasiyana zoona zachuma uli mkati mdziko la China pamene dziko la Malawi likusaka njira zina zopezera ndalama zachitukuko. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati zonse zokonzekera chisankho chapadera cha makhansala m'maboma a Mangochi ndi Blantyre zili mchimake. Ndipo munkhani za masewero timu ya Moyale Barracks yasuntha kufika pa nambala 6 pa mndandanda wa matimu a mu TNM Super League pomwe lero yagonjetsa timu ya Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Ndikupemphani kuti mukhale pomwepo. Msonkhano wa chiwiri wa nthumwi zosiyanasiyana zoona zachuma uli mkati mdziko la China pamene dziko la Malawi likusaka njira zina zopezera ndalama zachitukuko. Msonkhano umabweretsa pamodzi akuluakulu oona zachuma kuchokera ku mayiko osiyanasiyana, mabungwe komanso ochita malonda mwa ena. Mtolankhani wathu Justin Mkweu ali ku Beijing ndipo wadza ndi zambiri. Monga dziko lililonse, dziko la Malawi limabwereka ndalama zopangira zitukuko zosiyanasiyana. Dziko lino limabwereka ku mayiko komanso mabungwe osiyanasiyana kuti zitukukozi zitheke. Mlembi wamkulu mu nduna wa zachuma Abechani Chereni ati msonkhanowu wapereka danga ku dziko la Malawi kuti lipeze mayiko ndi mabungwe ena olikongoza ndalama omwe ali ndi mfundo zosaphinja a Malawi. Achereni akukhulupirira kuti kukhala ndi mayiko ndi mabungwe ambiri olibwereka ndalama kupangisa kuti dziko la Malawi lizipeza ndalama zambiri koma pa mfundo zofewa zobwezera ndalamazi. Tikukamba za mmene zikhalira nkhani zimene anthu amafuna kuti tithandizirane pa ndalama kapena chuma chobweretsa chitukuko. Ndi mmene zakhala zikukhalira zakhala mmene zililimo kwa zaka zambirimbiri tonse timangodalira kuti ayi tipita uku koma tsopano kuti ndi mmene zikuyenera kukhalira kapena tikhonza kuziphwasulanso kaye natiyambanso kuzimanganso. Chifukwa tikazimanganso mwina nkutheka ano tsopano kuti tiyambe nokudalira anthu enanso osangoti okhawo. Mmene motu tili pakalikiliki kuti ifeyo tikhale odzidalira patokha. Tikuyenera kukumbukira kwambiri, chofunikira kwambiri ndi chimene chocho. Mtsogoleri wa bungwe la akatswiri pa zachuma la Ekama Abetha Chikaza ati pamene dziko lino likusaka ena olithandiza lizipempha mfundo zabwino zomwe ngongole zake siziphinja Malawi pobweza. Iwo akukhulupirira kuti njira yomwe yatengedwayi itatsalidwa bwino dziko lino litha kutukuka mwansanga. Monga mukudziwa zoti ndikofunikira kumayang'anayang'ana njira zina zopezerako ndalama monga ngongole pakuti dziko lathu silingathe panga zitukuko pachokha. Kumano mwapadera timafunikira tionekireko zinthu ziwiri kapena zitatu monga kodi ngongole zimene tikutengazi ndizokuti titha kupereka mu nthawi yayifupi kapena yayitali komanso chiwongola dzanja chake ndi chotani. Chifukwa zina zimakhala ngongole zokuti chiwongola dzanja chake ndi chachikulu komanso mwina ngongole zikuyeneka kubwezedwa mmango kapena mwansangansanga mwina chaka chimodzi kapena ziwiri or 5. Ndeno mukudziwa zokuti tikabwereka ngongole zimenezi akatipatsa mwina kuti tibweze in 5 years tikumanga nsewu kapena chipatala kapena mwina parliament kapena china chilichonse 5 years ija ikamatha imakhala kuti ndi nthawi yayifupi. Ndiye kwambiri ndi pamenenso tikufunitsa kuti mwina pakhalenso kuwunikiranso kwa ndondomeko zobwereka kapena kubwezera chuma chimene tabwereka chifukwa chokuti zimene zingatithandizire kuti dziko litukuke. Kupatulako kukhala nawo muzokambirana zosiyanasiyana, nthumwi za dziko la Malawi zikumananso ndi akuluakulu a mayiko ndi mabungwe osiyanasiyana komanso ochita malonda. Justin Mkweu, MBC, Beijing, China. Boma lati ndilodzipereka ndipo limalizitsa msewu wa M1 kudzera kwa Jenda Mzimba turn off komanso Kacheche kukafika ku Chiweta ku Rompi. Nduna ya zamtengatenga a Jacob Hara ndi omwe anena izi pomwe anakayendera ntchitoyi m'maboma awiriwa. Zambiri mu ripoti la Grant Muhango koma akuwerenga ndi Rodolfo Nyinenda. Boma linakhazikitsa ntchito yokonza msewu waukulu wa M1 mchaka chatha podzindikira kuti misewu yabwino ndiyofunika pa chitukuko cha dziko lino. Pomwe patha pafupifupi chaka ntchitoyi m'malo mwina ikuyenda bwino pomwe
zikuonesa kuti madera ena zinthu zikadali m'mbuyo. Atayendera mbali ya Kacheche Chiweta, nduna za mtengatenga Jacob Hara anati kusintha kwa zinthu zina mkati mwa ndime kuti ntchitoyi ikhale yolodzeka ndi zina mwa zomwe zachedwesa ntchitoyi. Machedwetsedwe wena wa ntchito amakhala chifukwa cha inefficiency ya contractor uja kusachita zinthu moyenera. Nde zomwe tikukamba pano nkunena kuti ma contractors zomwe azichedwetsa ntchito ngati zimenezo adzilipira omwe timati pa liquidated damages kapena ma delayed damages omwe amabwera chifukwa chokuti tsopano ifeyonso tsopano tikuononga ndalama zina chifukwa kuti contractor akuchedwetsa. Nde tikunena kuti kuyambira pano tsopano ma cost omwe azikhala associated ndi kuchedwetsa kwa contractor adzilipira lekha, boma sidzitengaponso gawo pa zinthu ngati zimenezo. Mmodzi mwa anthu akudera la Jenda a Patrick Ganda ati ntchito ikuyenda bwino ndipo ndiokhutira kuti ithandiza pa chitukuko cha dziko lino. Koma kungoyamikira boma nanga simsewu usithandiza izi ndizi mayendedwe azikhala abwinobwino ofupikisa choncho. Mawu awo Ahara omwe ndi nduna ya zamtengatenga anati ndi khumbo la boma kumanga zinthu zomwe zizapindulire ngakhale mbado ya mtsogolo. Maso mwa Malawi ntchitoyi yachedwa chifukwa choti inayamba ndikale, koma ndifuna ndilongosole pano momveka bwino chomwe ntchitoyi yachedwera pano pa chifukwa chokuti tasintha ma design zomwe tinkapanga mbuyo muja kuti msewu kamatha kumangomata phula pamwamba, zomwe tinali ma plan omwe tinali nawo kuno. Ma engineers athu atafufuza nkuona kuti ayi msewu unamangidwa zaka 40 tikangochita zimene ziposachedwa patikhalaso ndi mavuto tikha kuti tayikatala wina pamwamba koma anthu akamayenda mabampu tiuyambirenso. Ndi kusintha kumeneko maganizo amenewa abwera ntchito itayamba kale. Chifukwa chimenecho ndi chomwe chaonjezera kukula kwa ntchito. Mwa dongosolo loyamba la ntchitoyi kunali kulambula mbali ndi kuthira tala zomwe omwe ogwira ntchitoyi asintha ponena kuti sizikanapereka msewu wolimba, ndipo pano ayamba kugayanso msewu kuti apange watsopano kuti ukhale wa nthawi yayitali. Boma lati lipitiriza kuchita zokambirana ndi nthambi zomwe zimathandiza dziko lino pachuma pofuna kukwaniritsa pempho lowonjezera ntchito yomanga malo oteteza anthu okhala m'madera momwe mwakhala mukuchitika ngozi ya kusefukira kwa madzi kuphatikizapo kumangochi. Wachiwiri kwa nduna yoona za madzi ndi ukhondo Aliana Kakhobwe Chapota amalankhula izi atendera ntchito yomanga migula ya Likangala komanso Mangoli mboma la Zomba. Ntchitoyi akugwira ndi thandizo lochokera ku World Bank. Owen Mavula ali ndi nkhani yonse. Sikimu ya zaulimi ya Likangala ikupezeka mboma la Zomba ndipo ikupindulira mawanja amdera la mfumu Lamusi komanso mfumu yayikulu Mwambo. Alimi pafupifupi 1447 akuti ndiwo akuchita ulimi wawo wamthilira pa sikimuyi yomwe ndi yayikulu mahektala 415. Koma mbuyomu alimiwa akuti akhalako kumana ndi mavuto kuti akwanitse ntchito yamthilira kamba kangozi yakusefukira kwa madzi mu mtsinje wa Likangala potsatira anamondwe omwe akhala akuomba m'madera ambiri ya mdziko muno. Koma pakadali pano mmodzi mwa atsogoleri a gululi a Emmanuel Mapiri komanso alimena akuti zinthu zasintha kamba kakumangidwa kwa mgula wa Likangala omwe ukuthandiza kuti madzi asamasefukire. Ntchito yomwe boma likugwira kudzera ku nduna za madzi komanso ntchito za ukhondo yomwe mchingerezi akuyitcha Malawi Resilience and Disaster Risk Management. Madzi samasungika mokwanira chifukwa madzi ochepa omwe mativula ikavumbeka kata amangopeza kuti akungoyenda mosasamalirika, koma pano zapangisa kuti guwawu wateteza madzi akukhazikika musinje, ndipo musinjemu muli mayiwe amene madzi akusungika. Enanso omwe akukondwa ndi ntchito zotere ndi anthu okhala mdera la mfumu Magoli komwenso boma likumanga mgula oteteza kusefukira kwa madzi. Ntchitoyi ikugwirika pofuna kuteteza kusefukira kwa madzi mu mtsinje wa Phalombe omwe wachita malire ndi boma la Zomba. Ablasio Chinthenga ndi kansala wa Matiya Ward ku Zomba Chisi. Pemphapo kunena kuti tayiki malo amene tayimano sipo pothera iyayi kuli anthu tingonena kunena kuti muno tikulankhula muno ndi mwa group of the head mani Magoli nde
kwasalanso uko kuti akafike kunyanja kumene kuli agrupu vile Headman Kathebwe kuliso anthu akuzomba. Izi azinena pomwe wachiwiri kwa nduna ya zamadzi ndi ukhondo Aliana Kakhobwe Chapota amayendera ntchitozi kulikangala komanso Magoli kuti aone momwe ikusinthira ntchito zina ndi zina m'maderawa. Ndi chinthu chabwino kapenanso chonyaditsa kuti anthu akudera kuno akunena kuti migula imene yathandiza makamaka chaka chino imene mvula yangotha chifukwa sanakhudzidwe ndi kusefukira kwa madzi ngati mmene zimachitikira kapena mmene zimachitikira ndikale. Ntchitoyi ikugwirika powunikira nthambi zinayi ndipo ziwiri mwa izo ndiko kuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira komanso moyo wabwino ndinso kulimbikitsa ntchito yochepetsa ngozi zogwa mwadzidzidzi m'madera. Owen Mavula, MBC. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yapempha anthu komanso mabungwe osiyanasiyana kuti azithandiza kupititsa patsogolo luso lomwe anthu ali nalo kuti zithandize dziko lino pa chitukuko. Akunkuyu anena izi ku Lilongwe pa chionetsero cha luso la makono cha chaka chino chomwe chinakonzedwa ndi bungwe la Makra. Zambiri mu ripoti la Lonjezo Msodoka. Ntchito yotukula maluso amakono ya muoni anayikhazikitsa chaka chatha ndi cholinga cholimbikitsa ntchito za makono komanso mauthenga mdziko muno pofuna kupeza mayankho ku mavuto omwe dziko lino lili nawo. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ayamikira ntchito zomwe achinyamata anaonetsa pa chionetsero cha zalusochi. Akunkuyu ati boma ndilodzipereka kukweza maluso osiyanasiyana omwe anthu ali nawo mdziko muno kudzera mu njira zosiyanasiyana. Masolution ena amene amakawafuna ku dziko la kunja momwe kwakunja masolution amene ana aku Malawi kuno akhonza kupanga ndiye kuti mmene timapangira kayaze zotolera misonkho kodi misonkho ichamalipira ndi wina aliyense. Tsono njira zimene timagwiritsira ntchito zomakabwereka kwina za makono zotolerera misonkho ana athu kuno ngati angazipangenso njira zomwezo nkumathandizira mdziko muno tingofuna kuti aliyense abwere ndi kuzipanga support. Ngati boma tikhalapo ndi kuthandizana nawo kuti maluso amene awatulutsawo asangobwera tibola tawaona nkuzisiya koma tigwire nawo ntchito kuziponya ma departments ndi agencies kapenanso ministry kumene zikufunika kuti zikhale zikugwiritsidwa ntchito. Malinga ndi mkulu wa bungwe lomwe limayang'anira thumba la zalusozi mdziko muno la Makra a Daud Suleiman, pamene dziko lino likulemba anthu ntchito komanso kupititsa patsogolo ntchito zachuma ndikofunika kuonetsetsa kuti likuyikanso chidwi pa ntchito za makono kuti dziko lino lisatsalire m'mbuyo. Mkulu woyang'anira ntchito ya Muuni Fund Awezi Salima wayamikira boma kudzera ku bungwe la Makra kunena kuti Muuni Fund ikupereka zipangizo kwa achinyamata mdziko muno powathandizira kupeza mayankho ku mavuto osiyanasiyana okhudza dziko lino. Ngati ku Muuni Fund osangalala kwambiri ndi ma innovator a 270 amene anakhonza ku ma district ndifenso osangalala ndi advisory committee amene amatithandizira zoyang'anayang'ana ndiponso tifosangalala ndi aku council chifukwa aku council ndi amene atithandiza kuti tipeze mavuto awo tipange ma solution. Mpaka dali panopa ife aku Muuni Fund osangalala kwambiri kuti kuchoka last year July kuzafika panopa tapangadi zinthu zimene tinalonjeza. Malinga ndi bungwe la Makra kuyambira chaka chathachi bungweli lakwanitsa kuyika ndalama zokwana 500 miliyoni kwacha potukula maluso amakono osiyanasiyana a achinyamata mdziko muno. Lonjezo Msodoka, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. Msonkhano wachiwiri wa nthumwi zosiyanasiyana zoona zachuma uli mkati mdziko la China pamene dziko la Malawi likusaka njira zina zopezera ndalama zachitukuko. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati zonse zokonzekera chisankho chapadera cha makhansala m'maboma a Mangochi ndi Blantyre zili mchimake. Ndipo munkhani za masewero timu ya Moyale Barracks yasuntha kufika pa nambala 6 pa mndandanda wa matimu a mu TNM Super League pomwe lero yagonjetsa timu ya Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood,
But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Great to have you with us on your World of Champions. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! That's what we came to see! A glorious Gunners moment. Get all the football you want on DSTV, where there's football on every package for every pocket. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati zonse zokonzekera chisankho chapadera cha makhansala maboma amangochi ndi Blantyre zili mchimake. Poyankhula pa bwalo la ndege la Kamuzu pomwe amalandira zikalata zoponyera voti wapampando wa bungwe la MEC, Justice Annabel Ntalimanja analangiza zipani zonse ndi omwe akupikisana kuti asunge bata ndi mtendere pa nthawi ya chisankhochi. Zambiri mu ripoti la Emmanuel Chikonso. Zikalata zoponyera voti za chisankho chachibwereza cha makhansala chomwe chichitike ku Mangochi komanso ku Blantyre zafika. Chisankho chachibwerezachi chikuchitika potsatira imfa ya imwe adali kansala ku dera la Mwansa Ward ku Mangochi amene ndi Edina Yusufu mchaka cha 2022, pomwe ku Blantyre chisankhochi chikhala chikuchitika ku dera la Chilawen Ward kumeneko ndi ku Blantyre potsatira imfa ya Carlo Mdala yemwe adamwalira mu March 2024. Wapampando wa MEC Justice Annabel Ntalimanja wati zisankhozi zichitika mwadongosolo. Poyankha zakuchedwa kwa chisankho ku wodi ya Mwasa, kansala wake atamwalira mchaka cha 2022, Ntalimanja anati kuderali kudali zotsamwitsa zambiri. Zoonadi patenga kanthawi kuti kumwansa kuti chisankho chichitike, kwa monga mukudziwa pali ndondomeko zimene zimafuna kuti zitsatiridwe kuti chisankho chichitike. Koyamba kuti tikhale ndi kulembetsa mu voti mukaundula wa voti, timafuna kuti zimezi zichitike komanso tipereke mpata kuti tithe kupanga inspect kuti voter registrar ili bwanji, komanso kuti kodi zipani zikhale ndi mpata ochita kampeni. Ndiye kuti zonsezi zikuyenda, ndiye kuti chisankho chichitika ndithu. Chiyembekezo chathu ndichokuti ma political parties zonse apitiliza kupanga kampeni ya bata ndi mtendere opanda ziwawa zina ziti zonse mene apangira kuchoka pambuyo kufika pano, komanso kuti kuchoka lero kufika pa 21 pamene titatseke kampeni onse apitiliza kupanga kampeni ya mtendere. Bungwe la MEC lalangiza onse omwe akuchita kampeni kuti akhale amaliza ntchito yopanga kampeni pofika pa 21 July chaka chino. Emmanuel Chikonso, Lilongwe. Nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe yalangiza alimi ogula mbewu komanso opanga katundu kuti atengerepo mwayi oyitanitsa makina opangira katundu popanda kulipira msonkho, kamba kuti boma likufuna kutukula ntchito zochita ulimi ngati bizinesi. Agwengwe amalankhula izi ku Lilongwe atakambirana ndi ogula mbewu ndi ena za mwayi wa ndalama zomwe zilipo pansi pa ntchito ya Agcom kuti ntchito zawo zipite patsogolo. Isaac Jali ali ndi nkhani yonse. Pazokambirana zapakati pa unduna wa zamalonda, akuluakulu a ntchito ya Agcom komanso alimi amene amagwira ntchito zosiyanasiyana monga kugula mbewu kwa alimi, kusonkhanitsa mbewu pamodzi kuti atumize kunja, nduna ya zamalonda a Sosten Gwengwe inatsimikizira anthuwo kuti boma layika mtima kwambiri pa ntchito yolimbikitsa ulimi ngati bizinesi, makamaka kuonetsetsa kuti dziko la Malawi lidzipanga palokha katundu kuchoka kuzokolola zake kumagulitsa ku misika ina yakunja malo mongodalira kutumiza ku misika yakunja mbewu. Ndipo pa nkhani ya misonkho imene anthu amalipira akayitanitsa makina opangira katundu kunja, Agwengwe anauza alimiwo kuti boma lidachotsa msonkho pa makina opangira katundu osiyanasiyana pofuna kulimbikitsa ntchito
yochita ulimi ngati bizinesi. Pamenepa agwengwe analangiza alimiwo kuti akambirane ndi bungwe la Agicom kuti athe kupeza thandizo limene lilipo. Pamene boma limasakasaka project imene ya Agicom ndanzathu aja World Bank, cholinga kwenikweni makamaka mwa Agicom 1 kunali kuti tathandizire alimi kuti achulutse zokolola zawo. Ndipo zambiri zachitika zikuchitikabe, koma Agicom 2 makamaka window number 3 ikulondola kwambiri kuti ife ngati dziko tisakhale dziko longotumiza katundu amene sanapatsidwe mphamvu kunja, koma tiyathandizire kuti katundu tikachotsa kumunda timupatsikaye mphamvu kuti akamapita pansika wakunja apite ndi mtengo wabwinoko. Ndipo project imeneyi yagwira kwambiri makampani ang'onoang'ono kwathandizira kwambiri, kwayika pamodzi ndi iwo amene angamawagule katundu wawo, kwayika pamodzi ndi ena amene olimawo opanga process komanso ogula anzawo, kuti tikamatumiza kunja titumize katundu amene wapatsidwa mphamvu. Izizi zidzatithandiza ngati dziko kuti mwina tisiye kumadya kwambiri zakudya zimene zapangidwa kwina, tidye kwambiri zakudya zimene zikupangidwa Malawi momwe muno. Teddy Nakhumwa ndi mkulu wa ntchito za Agicom, ndipo akuti alimi okhawo amene angapindule ku gawo limeneli ndi amene atsimikizika kuti akugula mbewu kuchoka kwa alimi komanso akulipira misonkho ya bizinesi yawo ku boma. Anthu amene apange programu imeneyi ati this level window 3 ndi anthu akuluakulu ndithu ndiye tikuwapempha kuti bizinesi yawoyo isonyeze kuti imapereka misonkho, kusonyeza kuti palibe chidule, ndiye kuti apangeko at least ka season kamodzi apereke misonkho ndi azatipeza, apange ku season imodzi aonesenso kuti ndi nsika. Fika window 3 qualification yake iweyo ukhale kuti ndi nsika, ndiwe nsika umapanga aggregate, ndiwe nsika umapanga process, ndiwe nsika kupanga export maiko akunja, ndiwe nsika ngati anchor farmer. World Bank ndi mabungwe ena osiyanasiyana adapereka ndalama zoposa $333 million zoti boma la Malawi ligwiritse ntchito polimbikitsa ulimi ngati bizinesi kudzera ku ntchito ya Agricultural Commercialization Agicom kwa zaka zisanu ndi chimodzi. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Kafukufuku yemwe bungwe la Heart to Heart Foundation linachita m'madera asanu a mboma la Machinga posachedwapa wasonyeza kuti chiwerengero cha anthu omwe tsopano akumwa madzi a ukhondo m'bomali chakwera mzaka zapakati pa 2019 ndi 2024. Mkulu wa bungwe la Heart to Heart Foundation Maxwell Chiputula ndi omwe afotokoza izi pamene bungwe lawo limapereka mankhwala osiyanasiyana a ndalama zokwana 19.8 million kwacha ku ofesi ya zaumoyo ya Machinga. Austin Kachipeya ali ndi zambiri mu ripoti ili. Zotsatira za kafukufuku yemwe bungwe la Heart to Heart Foundation linachita zikusonyeza kuti chiwerengero cha anthu omwe akumwa madzi aukhondo chinakwera madera mafumu akuluakulu Mizinga, Ngokwe, Chikwewo, Mtumbwinda ndi Adamson boma la Machinga, kuchokera komwe project yawo anayikhazikitsa mchaka cha 2019 kufika chaka chino. Maxwell Chiputula ndi mkulu wa bungwe la Heart to Heart Foundation. Project imeneyi cholinga chake njoti anthu asamadwale matenda osegula mimba kapena kuti matenda osegula mimba achepe. Koma poganizira kuti sitikugwira ku matiye onse, matiye ena ndoti mwina kulinso mavuto ngati ameneyo, ndifukwa chake kumbali yochepesa kapena kugwiritsa ntchito preventive measures tinaganizanso kuti tizathandizanso anzathu a chipatala cha Machinga powathandiza ndi mankhwala chaka ndi chaka. Ndipo lero unali mwambo winanso umene timapereka mankhwala okwana 19 million. Ndipo chiyambire project imene phase iyi kuchokera 2022 tapereka mankhwala ku Machinga District Hospital okwana 67 million. Mawu ake mkulu wa ofesi ya zaumoyo mboma la Machinga Dr. Jones Chise wayamikira bungwe la Heart to Heart Foundation kamba kathandizolo lomwe wati labwera mu nthawi yake, pamene posachedwapa anakhudzidwa ndi matenda opsa omwe amafala kupyolera m'madzi komanso kuchepa kwa mankhwala. Kwambiri mu district lomwe amatithandiza ndi ntchito timanena kuti zotukula umoyo m'midzi kwa anthu. Koma nawo iwo poona kuti mwina ntchito zimenezo pamakhala ndi madera ochepa okha mu district omwe amafikira, amazaona kuti tingathandize district yonse tingayipange bwanji. So
mwa nthawi zina ndi zina amathabe kubwera ndi mankhwala komanso zinthu zina zogwiritsa ntchito mchipatala zomwe amatha kutigayira zimenezo timatha kuzigwiritsa mu zipatala zina zonse zomwe tili nazo mu district munomo. Padakali pano tinganya kuti atibwereserako mankhwala ngati awa timati ma antibiotics oti munthu mwina thupi mukakhala kuti umamva kutentha timatha kuwapasa. Atibwereserapo mankhwala awa timati chlorine omwe timathandizira kuti mwina tizipewa matenda ngati akolera komanso mwina kumasukira zinthu zogwiritsira ntchito zina ndi zina. Komanso atipasako mwina zipangizo zina zomwe mwina timatha mwina munthu akaperewera madzi mthupi kuti tizitha kumupasira. Zimene zitithandiza kuti tithe kuwapasa anthu akuno kumachenga mwina ma services oyenera chifukwa zinthu zina zomwe atibwereserazi tidakalibe pa chipatala panopa kuti tinalibe zokwanira. Dr. Chise anati pakadali pano ayika njira zosiyanasiyana zolimbana ndi kufala kwa matenda otsekula m'mimba omwe ndi vuto lalikulu m'bomalo. Munkhani za masewero, timu ya Moyale Barracks yasuntha kufika pa nambala yachisanu nchimodzi 6 pa mndandanda wa matimu a mu TNM Super League lero pomwe yagonjetsa timu ya Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Emmanuel Alan komanso Luke Chima ndi omwe anamwetsa zigoli za Moyale. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Emmanuel Alan anamwetsa chigoli cha Moyale Barracks mu mphindi 40 za mchigawo choyamba ndipo chigawochi chinatha asilikaliwa akutsogola ndi chigoli chimodzi chomwechi. Wanderers yomwe inasewera bwino ndi kupeza mipata yochuluka mzigawo zonse inamwetsa chigoli chofananira mphamvu mu nthawi yowonjezera ya masewerowo kudzera mwa Isaac Kaliati zomwe zinapereka chikhulupiriro kuti timu iyi itha kuchoka ndi point. Koma zinthu sizinayende chimodzimodzi chifukwa Moyale Barracks inamwetsa chigoli chachiwiri chopambanira mu nthawi yowonjezera yomweyo kudzera mwa Luke Chima yemwe analowa mchigawo chachiwiri ndipo anasankhidwanso kuti ndiye mwana asewera bwino kuposa aliyense. Kupambanaku timu ya Moyale Barracks ili na point 17 ndipo yafika pa namba 6 pa mndandanda wa matimuwa ndipo Might Mukulu Wanderers idakali pa namba yachiwiri ndi mapoint okwana 21. Mu masewero ena timu ya Mafco yagonjetsa timu ya Tigers ndi zigoli zitatu kwa ziwiri pa bwalo la mpira ku Chiwembe mu masewero omwe Tigers imatsogola ndi zigoli ziwiri kwa du kumayambiriro. Craig Sporting nayonso yapambana kugonjetsa timu ya Bangwe All Stars ndi chigoli chimodzi kwa du pa bwalo la Sivo ku Lilongwe. Mu masewero ena timu ya Karonga yagonjetsa timu ya Fomu pa bwalo la Karonga ndi zigoli zitatu kwa du. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndi ripoti imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu madzulo ano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Msonkhano wachiwiri wa nthumwi zosiyanasiyana zoona zachuma uli mkati mdziko la China pamene dziko la Malawi likusaka njira zina zopezera ndalama zachitukuko. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati zonse zokonzekera chisankho chapadera cha makhansala m'maboma a Mangochi ndi Blantyre zili mchimake. Ndipo munkhani za masewero timu ya Moyale Barracks yasuntha kufika pa nambala 6 pa mndandanda wa matimu a mu TNM Super League pomwe lero yagonjetsa timu ya Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi. Pezani zambiri pa mbc.mw komanso MBC Digital tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Simeon Boyce komanso nzangayo Savita Wilima tukufunirani usiku opambana.